না পেয়ে যথার্থ সারিসত্যের দর্শন, দীর্ঘকাল বহু যোনি করেছি ভ্রমণ, এবার পেয়েছি সে সত্যের দর্শন। ভব নিট্টি তৃষ্ণা এবে হয়েছে নিধন, উৎপাদিত দুঃখের মূল তৃষ্ণার কারণ। পুনর্জন্ম পুনর্ভব নাহি রে এখন। Buddhotto lab gurinei Bhogoban Buddho prothom ta mugottun ei gathabo bair oye. Bhogobanor sotto hodai tumiyo jara deccho ba noi jon, dekke no dekke hai durot, jormeyon jormebak, bek porambola unor suk ok, mongol ok, unnoti ok, sribiddhi ok, sokol prokar rog bedi, apod bipod, ontorai upodrob hade jo. Ecche May major 12 tarik, 2569 Buddho bojoror Shubho Boishakhi Purnima udjapon upolokke ayojito punyo holat edokkon dhuri tumi Trisoncho Panchashil grohon goccho ebong nanabidho dano karjo sompadon goccho. Mor snehobhajon Narod Bhante bottuno sodhormo bani srobon golla, more hoyekkan dhormo hoda sunebatte prarthona goccho, tomare mui hoyekkan dhormo hoda sunebar agodi bondona gorongor Trilokor Srestho Mohakarunik Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhore. Se pore bondona gorong porinirbapito porom pujjo Orohot Sraboko Buddho sroddheyo Bono Bhantere. Uposthit agayot mor porom sroddheyo Indrogupto Bhante dai, tarareyo juju bondona gojilung. Aro uposthit age iyot mor sigon halor bondhu, bortomaneyo bondhu, mor sroddheyo Ajbodhi Bhante Mohathero dai dire, tarare bondona gojilung. Aro uposthit age iyot sroddheyo Chandra Bongso Mohathero, tareyo bondona gojinei sotirtho brahmachari unore bekkunor proti Shubho Boishakhi Purnimar shubhechcha janeinei, upasok upasika lok, tomar ei punyor darai ihokal porokal suk ok, enike ashirbad dinei di tomare hoyekkan dhormo hoda sunebatte jangor. Lokkhadik sari osongkho kolpo age Sumet name ekko Brahmon puo elo. Se Amaravati nogorot se Sumede hub ikko dhoni manujor sontan. Babeyo sat puruj, mar sat puruj, tara bongso dik thege hubi purisuddho ukko jadot te jonom loye, bongsot te jonmo loye. Te kip taro bhaggo harap, jekke soisob boyos te sigon elo, sekke hotat guri ta mare ta babore arelo. Hintu ta ma ta babe tare prochur sompotti pele di jeyon doi. Je sompotti tara sat puruj porjonto joma gojje sompotti pele di jeyon. Kintu mata pita hara oye. Mata pita hara onei dhon rokkok jibe se montribo tare loha padot lekke gurinei se mar hule babor hule ta aju nanu atter je sompotti, sat puruj sompotti te ligi thoye de se pattani degelegoi. Ini tor mar hule, tor babor hule, iben tor dada dadi hule, sat purujor dhon. Ei sompotti tui bhog gor, ja guribe tui gor. Te sinte gorette, ei dhonani tar purbo purushune bana bana joma gocchon, hintu bekkani pele jegelakkoi, pele gelakkoi. Eto sompot, eto dhon, heno guriye dhon, sini to tara ni no aron. Bekkani to pele jeyon doi. Haje mui emon gurim, ei dhonani mui bekkani loge guri nejom. Tar sinte hi so tumi? Tara purbo purushune bhog gocchon, joma gocchon, bhog gocchon, joma gocchon, pele jeyon doi. Te sinte gorette, iyene mui loge guri nejom. Proshno eje, dhon sompotti tara pele jeyon doi. Ar te hene nejedo goi hoi? O, nejebar ekkan pot age. Je jane se pottan suk pai, se pododi te neje pare de. Ar je no sine se pottan, te dhonani ni no parede. Orthat ek dagi ni paron dhon, kintu ek dagi ni no paron. Proshno gorle honna ni pare? Jibettun gyan age, se manuccho dhon sompot loga guri nejai. Ar jattun gyan nei, se manuccho dhon sompot manjo idu pele di jai. Purbo purushun tara dokke gyan, ta dokke gyan somponno elak bidai tara sompotti ami, ami, amar, amar royon. Morjada sini tarare, tara bongsodore tara pele di jeyon. Kintu Sumedottun ekkan gyan elo. Te hotte iyeni mui bekkani dan di dui loga gurinei jembo di. Ei je dan gorle Changma hodai loga guri ni parede. Sumed Tapoje di olode, judi mui dan gorong, ei sompottini tui mui loga guri nejemboi. Ogado sompotti, ogado sompotti, bah, se dhon, eto dhon, sob sat purush porjonto se dhon, joma oye dhon, hudokkani tumi so. Se dhon, ogatore bile dilo de bekkani. Jekka sompotti bile dilo, songsarot tar no thebo ai. Ei dhon sompotti bile dinei dui Rishi Probojja jalo dogo Himalaya. Ei je Himalaya sadhona gotte gotte 7 dinor poncho obhigga ebong oshto somapotti dhyan lab gocche se Sumede. Tole se Sumede se somoy Dipankar Buddho utpotti oye. Dipankar Buddho jete jonom loye, Dipankar Buddho je Buddhotto lab gocche, dhormo chokro proborton gocche, edokkani goronar poreyo naki te hobor no pai. Hiya? Sekke dole gobir gyanot roye de. Ini ta protisondhi grohon gocche, Dipankar Bodhisotto songsar teg gocche, tarpore Buddhotto gyan lab gocche, dhormo desona de docche, hicchu hobor no pai. Tumi so sini hinikke dhyanot thana. Ikko Buddho utpotti oi jalloi. Sumed Tapoje sekke se Himalaya porbodot gobir dhyanot thakke, thakke, thakke hicchu hobor no pai. Ei ek somoy dhyan banginei sei Brahmaputi nogorot ei Dipankar Buddhore tara phang gocchon. Manuj hodo hujiye potghat hajadon, rastaghat poriskar gotton, se gutte tuli dedon, tar poredi to pot soman gotton, je jikkuri paron, te hamot lammi. Jemon Pujjo Bonobhante bile jekke Longudu jedo suni dong ami, se manuchchune hodo hujiye hamot jedon. Hone hi ham guribong, honodin kutilota no edo, alsi no gotton. Sini guri pele monan santi lage do se hamani. Ikke Buddho jekke jar, Dipankar Buddho se dhormor manuchchunor hoto je anondo, hoto je huji Buddho ejer. Ei se ham jekke gotton, te naki agas marge uri jar. Ma, eto hamot hitte manuchchun lakkon, eto ki ham gotton? Te lami inei pujo gorede. Hei, hotte manobgon, hon hotte ekko supuruj ba ekko mohapuruj, ekko gom manuj toma idu ejer nahi? Hon ekko manuj, gom manuj toma idu ejer nahi? Changma hoda hoda gole. He, hotte ama idu Dipankar Buddho ejer. Ei se Dipankar Buddho ejer sune je. Te sinte gorette Buddho sobdobo sunayo hoto punyo lage. Sedikke Buddhor sobdo bana suni bana ayo bini. Jonmo jonmantore punyo no thele suni no pai. Te sinte gorette ei sujukko mui attara no gorim. More tumi bak do, more hi ham diba? Te manuchchune hobor panne, te ekko riddhiman, ekko osto somapatti dhyan labi tapos. Tare sobche agatte haman di. Jiyan kada jukto elo, pek jukto elo, siyan dirgho somoyor proyojon elo, manuchchune gorleyo. Tara hitto buddhi gurinei sobche agatte haman tarare do, de ok tare. Te sinte gorette se haman panar por, mui do riddhi sukti loi gorle, osirei ei haman mui somadha guri parong, kintu mui tripti no pem. Mo riddhi loi judi mui ei ham goronge oi, tole mui jadi guri parim bote, kintu mui tripti no pem, tripti no pem. Mui sang, Mor porisrome iyen ok, nijo ham oyok. Ei siyot se kada dukto, pet dukto, siyen haje de dhore de te. Hintu dukker bisoy, te haje purade, no purade, undi lungo docche, Dipankar Buddho sadhubad gojje, sadhubad gojje, gujure udere hing gujure sadhubad aro gujure ude jalo. Sekkene porjonto te haman somapto guri nuare, somapto guri nuare. Ei hoide, mui mor deho porjonto icche hotte mui iyot mui bile dim. Tobu Sommok Sombuddho te 4 lokko sijjo loi te mo pido uguredi udi jokkoi. 4 lakh bele sonne tar sijjo elak. Dipankar Bhogobanor sekken. Te senotte hotte proyojon bode mor dehoan mui iyot bile dim. Buddho tar 4 lokko sijjo loi porjonto te moi di udi jokkoi. Ei se muhutte te lungi nei, nei ham ses guri nuare nei. Ei je thoro guri thoro. Ei se sobi ami onek somoy hono jagat sobi un degeji. Se pego ubor, se kada madir ubor, sumet thabo je je ta dehoan dan gocche. Ei sindi Bhogoban Buddho te udi jeyegoi. Ta sotto Bhogoban te ekkan desonot sunye de. Mane ta sijjo naki mana hojje, sindi no jebatte. Kebol matro Buddhogone se bodhisottogunor uguredi tara jan, je paron. Hintu sijjogun naki te mana hojje bhante hoide, mane ta sijjogun ta uguredi no jadon. Ui tara sombhoboto siyot lega nei, pas kate jeyon goi. Hintu tare Sommok Sombuddhore te dehoan te bile diye. Ei siyot prarthona gocche de, bhobissote te jate Buddho obar pare. Ei Buddho obatte prarthona gurinei yo te jekke prarthona gocche, te Dipankar Buddho rini sai diye, tar je Buddho obar je attoman je purbo sotto lage, sini age kina nei. O rini sai diye, bekkani punno age. Ekkano uno nei, Sumet Thabojo. Bekkani puripunno. Ebong Sumet Thabojo bhappe de, mui judi ikkine mui sange oi, iyot mui dukko hoi nei, trishna hoi guri parong mui. Te judi setta gotto nagi, siyot te orhotto lab gollo. Te hotte na, mui gai, hono jone hobor no pei gurinei mui dukko mukti nirban no hong. Mui Buddho onei osongkho sottore mui ei dugotto mukto gurim. Mui Buddho onei mui osongkho sottore mui dhormo nogat tulinei mui uguredi par guri dim goi. Haje mui iyot mui dukko mukti no hong. Mui bhobissote Buddho obar sang. Mui bhobissote Buddho. Ei je Bhogoban Buddho, tattun attoman gun, gunodhormo elo hine, purbo sotto elo hine, te se boran peye. Ei je boran panar pore, attoman purbo sotto tobe balokkon lagibo, somoy songkirno karone mui bana songkipto guri homme, tattun olode manuj o puribo, judi hono karone te onyo jagat jonmo lole manuj sara tar prarthona puron no obo. Ebong tattun o puribo de ki morot jonmo, mile jonmottun te naki prarthona gorle noi. Hamakkai purushotto puribo. Tattun orhotto labor hetu ta puribo. Ebong Buddhor dorshon pa puribo. Hamakkai Buddhor jeda, jeda Buddhor lab pa puribo. Tattun probojjo puribo aro. Grihi obosta maile noi. Osto somapotti dhyan senikke lab guri puribo. Ebong tattun jibon tyag guribar moto tattun icche tha puribo. Jibon porjonto tar mujungot pele dibar age senikke puribo. Te jodi Buddhotto lab guribar sai. Ebong prochondo iccha, emon icche shokti siyan hobar moto noi. Ei somosto jinis jodi thele naki, ekmatro siber Buddhotto prarthona purno oi. Ta Sumet Thaboje sini bekkani purno elo hittei, ei Gautam, Dipankar Buddho te tare hoi dilo, sudur bhobissote te Gautam name Sommok Sombuddho obogoi. Se hoite parami purno gotte, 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 gotte parami puron sej gocche hubot. Hobor po? Jekke te Bessontor ijebe jara jaoni jonmo oye. Ami bekkune hobor pei de, Bessontor raja, Bessontor raja. Te sibe olode sej parami puron gotte jeinei jei, jibe ekkore sej jonoman te siyot. Sat bar bile emon moha moha dan gocche siyot ta, pithibire dik dige dik dige utte. Sat bar bile emon moha dan gocche de, se danor teje ei moha pithibit kompito, prokompito oi jeyegoi, se Bessontor amolot. Sei dan gurinei mitro Buddho jonmeyegoi. Hobor po? Tusito sorgot jonom oye. Jigun bodhisotto gune than, jiyot tara ma gune than, sei jaganot bodhisotto guniyo sej jonmot siyot tara parami puron gurinei siyot tara jonom londoi. Siyot bacche than oide hokke Buddho, Buddho. Ei sekke naki Buddho kolahol utpotti oye, Buddho kolahol. Holorobo, holorobo. Mane jono, manjo muani uju sunede. Buddho utpotti obo, Buddho utpotti obo, Buddho utpotti obo. Enik bile holorobo utpotti oi jeyegoi. Dos sohosro chokrobalo debeda uni egottor oni te. Selakke honna Buddho obo. Togene suk toyon. O, se Tusito sorgot, se punyoban sottobo Buddho obatte bacche age. Dos sohosro chokrobal debota oni bile egottor oni oi. Ei bodhisotto udi jonne. Buddhotto obatte jebatte jonmo obatte. Buddho obatte. Ei to somoy. He Mohabir, জননীর জঠরে জনম লও, তোরাই সদৈব ভুবন জনে অমৃত পথ শিখাও। Prarthona gotton oi diye, tui je parami puron gocchoi, iyan mar sompot pebatte noi, tui Indrotto pebatte noi, Chakraborti sompot pebatte noi, Brahma sompot pebatte noi, tui se sarbogotta Buddho gyan pebatte tui ei parami puron gocchoi. Hoda ikke Buddho ba tor somagoto oye, tor somoy ubosthit oye, hode tui ja, tumi ja, Buddho obo jo, Buddho obo jo. Prarthona gorleyo aro bile rini jabore, somoyan olore no olo. Te rini jaide, somoy ecche, mor Buddho obar, he, dege somoyani. Ekkan ekkan rini ja. Ei somoyan olode Buddho gonor utpotti somoy, utpotti somoy. Se somoyan hi? Jekke manujor bidire 1 lokkho bojor toledi ayu ebong 100 bojor ugure ayu oi, sekke naki Buddho gunor jonmor ekkan somoy oi. Ei se somoyot digilode thik manuj 1 lokkho bojor bidire 100 bojor ugure manujor ayu oi. Ei sekke ta digilode Buddho gunor jormo obar somoy oye, somoy oye. Prothom jinis olode te siyen. Ditiyo jinis olode te jebo to jebo, hon dippot jebo, serbo dip agon, Purbo Bideho, Obor Gowana, Uttor Kuru, Jambudip. Hubot jebo dekkini? O, Buddho gune jormo onne Jambudibot, Jambudibot. Accha, Jambudibot je jormebo, hon prodechanot jemaro? Se to Jambudibot onek prodes agon. Jemon bile Rangamati district-ot balukko jela agon, upojela agon. Rangamati district-ot dile balukko upojela agon. Pujjo Bonobhante hubot jonmeye, hodar hodar. Te siyot to Jambudip bolte to goda Bharat borshore bujar. Siyot to onek prodes age aro. Mui hubot jem, o, se somoy di olode Kopil Bostu, Kopil Bostu, Kopil Bostu ekmatro sei jonmebar tar sei jagagan Kopil Bostu, Kopil Bostu. Te siddhanto loyede sei Kopil Bostut ekmatro tar bobissot jonmo obogoi. Ebong se olode te mabor ayu huddur age. Amar to magunor ayu nirdisto no thai, tobe bodhisottogunor ayu, magunor ayu nirdisto thai. Tara hoidin bajibak, siyen ekkebare map borabor thebo. Sittun ekdino bej baji no paribak, se somoy muri jebak, muri jebak. Te tara mabo ayu nirdisto olode te 10 mas 7 din matro te ei pittimit thebo. Tar pore ta ma muri jebo. Hon kullot jebo aro? Kottriyo kul naki Brahmon kul? Ta Buddho bole jonmo one sochorachor dibe kulot, noi Kottriyo kulot, noi Brahmon kulot. Brahmon kulot hokke jonman, Kottriyo kulot hokke jonman, bage. Je somoy mile Kottriyune rajotto goron, sason goron, tara probab bej. Se somoy naki Kottriyo kule tara jonmo on Buddho gune. Kintu sekke probab olode Kottriyo kulor besi probab. Te se Kottriyo kulot ta jonmo dharon guribar ta siddhanto loye. Onek somoy bile Brahmonune sason goron, tara kotritto bej, tara probab bej than. Sekke bile abar Brahmon kule tara kulo jonmo on. Ei Sommok Sombuddho jonmo, Bodhisotto gune. Ta diginei te debogunore hoda dilo. Oi, mui je jonom lomboi. Ei sei Subo Asari Purnima dinot Matri jodore jonom lolo hoide. Matri jodore jonom lonar por ami do suni dei, 10 mas 10 din. Bohut ganot sunnong. Honna guri di hobor noi mui se ganun. Rubelle gan geye de sunnonge, 10 mas 10 din ma pedot thoye sekke. Kintu mui ekhono porjonto Tripitok satto purinei 10 mas 10 din royon hono sotto mui no pang. Idukko ma icchon icche ma jat icchon. Toma ma jatto hobar iba, toma sontanun tumi 10 mas 10 dine jonmo do. Iyot hono nari agon? Jigun sontan tumi hudeyo tumi jonmo do. Ikko sontan 10 mas 10 din denane tumi jonmo do. Aja gorong iyot sedokke nari uttor di nw pariba. Sedokke nari aja gorong nei. Kintu Sommok Sombuddho une borabor 10 mas thebakke. 1 second home tara jonom nw lon, jonom nw lon. Borabor 10 mas ma pedot roye, ma pedot roye. Jedinne obo, bile sedinne. Tattun mone hoi ekka babo gorot jang. Ago dinot mileune bile babo gorot po hude dakkoi. Jekke pidoli odak, baredi dakkoi sidu. Sibo pobo hude hudoi doro moro guri te gorot ani dak. E ago buro buri amolot sekke hiju elo. Te sekke dinot age siyen niyoman elode. Orthat sontan sombhob ola jekkene obar toi, sekke se babo gorot di pade da. Gopa dibitto mone hotte, mui babo gorot jang sedinne. Raja Suddhodone holode, debo, hotte mui Debodohon nogorot, pitri grihot mui jedung sang, baba idu gorot jedung sang. Raja do huji, ja, to baba gorot jedo sa jokke. Kintu asole sedinne hobor no pan hi oi. Ei je sedinne dikko je ei trilogor je sreshto purush jonom lobo, sedinne keu bab no elo. Sreshto mohamanob te sedinne prithibittun, ei prithibitte bhumistho obo, jonmo lobo. Ekkebare ei se Debodohon nogor hoite Kopil Bostu porjonto emon sattorja guri di Raja Suddhodon. Jemon Debonogori, Debonogori, se podedi te jar. Hoto sonar palkit tulilak, 1000 montri, hoto manuj ta pichu pichu, bah, jak jomok babo gorot jatte tumi so. Te jate jate thik Lumbini olode Debodohon nogor ebong Kopilo Bostur thik majhani. Etarayo siyen dabi guri paron, mone etara dabi guri paron. Thik corridor-o dokke obode ai. Di rejjor moddhe iyen hali ton, Bharotto jemon Bangladeshor simanto hali thai. Thik sedokke ekkan, siyen olode Salbon Lumbini. Sedinne hi oyon hijeni, tor sal gacchun bilede, ekka gorattun dhuri phul puttonne, puro bile gacchunot bora. Gorattun dhuri phul pudi pudi jeyonde. Haj babotte bile bongona, gungunadon, tekkune dogorodon. Tumba bile oyon se phul bagan, se phul, ei je sal gajor phul, phulor gondoi. Siyot dene je mone hotte gobattun ekkena lamine bere jeba. Maya Devi, goba hotte Maya Devi, sorry. Maya Devittun mone hotte ekkena bere jeba. Te jekke lamibatte hola, lamiyo. Ei je lamine lame, bere ja, bere ja, ja, ja. Tattun mone hotte ekko sal gajo dela dulibar. Sal gaccho bile dor gai gai delabo ta mujunge ekko longe pocche de. Maya Devi se attanot. Ei je docche yo, hanot komora suru oye prosov bedona. Po hudebo, po hudebo, po hudibo. Etter taratari, taratari gire dilak, tara siyot gire dilak. Ei siyot. Ta tige tige hudeye Maya Devi. Ebong onar sathe sathe Brahma une tare age docchon sonar jalot. Brahmattun debota odo giyegoi. Debotattun te mani adot pojjegoi. Ei mani adottun te ei te pithibit te dareye. Sathe sathe te hoda hoye dilo. Bhogoban Buddho te tin jonomot naki te hoda hobacche. Moha Osudhi namo jekke te jonom loye, sekke se jonomot bile onar sathe sathe te jonom, onar sathe hoda hoye. Ditiyo olode Besontor jonmo, jekke jonmeye, onar sathe sathe hoda hoye. Aro bile ei jonomot, sej jonomot, jekke jonom loye, sathe sathe bile te hoda hoye. Ei siyot te uttor mokke te sat kuj je ami se poddo pulun degiji. Buddho je sat kuj bareye, ek, dui, tin guri uttor mokke, uttor mokke je hoide te sat kuj bareye. Jekke uttor mokke sat kuj barene gelo, uttor, dogin, purbo, poschim din gelo. serottri degede osongkho debota. Tara hottene, "Ei," hotte, "Mohapurush, todokke hotte iyot somokokko nei. Tottun ojol ba hene theba. Tor somokokko nei, tor somokokko nei, tor soman nei, tor soman nei kini." Serottritto se uttoran don, se debota un. Ei jotte Bhodrokonte hobacche de. "আমি অগ্র, আমি শ্রেষ্ঠ, তা হতে আমি জ্যেষ্ঠ, এটি আমার অন্তিম জন্ম, মুই আর পুনর্জন্ম নহ।" Ei jotte Bhodrokonte hobacche de. "আমি শ্রেষ্ঠ, আমি জ্যেষ্ঠ, আমি অগ্র, এটাই আমার শেষ জন্ম। Mui ar punorjonmo no obo," hoyede, siyot hobacche de. Hittey? Goda sittin tara hoyon nei. Tara se hodan suniyon nei, ta dekke de. Bujoj? Ei je Siddharthore, tar pore nilakkoi pherot, ar jana no olo. Indi te sekkene tor raja iyene Suddhodonor ikko upodesta elo de, kulguru purohito hon. Mane rajare bala mondo dhormo sikke obode dido. Te jehetu riddhi sukti porayon, te dinot ole hi godo, sorgot thedo goi. Sidu bile ekkan niribili hene, diba biharotte jedo. Arame thai oi, arame eje oi. Se kal de bole. Te sidinne sai diye, sorgot debeda on bile, ekkore habor duladon, habor najadon, dol dol bostro duladon. Ektor gaan gadon, najadon, anondo utsob gotton. Te besi kal de bole pujor de debogon. Tomare do edodin mui ekka anondo utsob gotte no degong. Tumi jekke osurunno joy goccho, sekke tomare ekka anondo utsob dega no jai. Tumi hittey eto anondo utsob goro? Te tare holakke, teyo hobor no pai. Othoso te se guru, kul guru elo de. Te hobor no pade je te Suddhodon raja idu te ikko bobissot Buddho jonom loye. Te debolottun huni te hobor pade, Suddhodon raja gorbo potte bhabi Buddho jonom loye. Te hotte Buddhotto lab guribo, dhormo chokro desona proborton guribo, ami tar desona suni pebong. Sitte ami huji oye, ami huji oye. Ei sai jade. Sorgot ar thei no pare ar siyen huninei. Sek sotte lunge oi ekkore se rajbari. Je kul purohito ecche, janiyon Raja Suddhodone ta se dirghodin je mono aja puroye, sitte Siddhartho nam tudi, se puro bole harot, harot guri lungegi, jekke pujo goron loi, hotte Maharaj, hotte te tor put sontan no hudu, mui ekka tatto sedung sang. Harot guri aini. Anana to ei, ekkena bile ashirbad loi dibo. Ei je salam gora bade loi di, Suddhodon raja, horot guri roye gurobore, sirebo bajone bile, hobalot, salam gora bade loi di. Ei se bodhisotto thengani guri guroi jene jei, se kal debolo hobalanot thak bacche oi di. Doge ta hobalan bajibo goi, Siddhartho hobalan, bacche gudi ta thengani se risibo hobalanot thak gurinei. Se jonom olode tar salam gora, salam heye tar senikke bile noi lakke. Je salam hebo tar mada satto ta ojebo goi. Te risibo di olode, te jodi salam hai tattun, taro mada satto ta ojebo goi. Mane te salam hebar joggo se pithibit tar nei ar. Sitte te salam goranar poribotte thengan guri jene je hudu gojje goi, ta hobalanot thak guri bacche goi. Te rini sa, jehetu mujungedi bile 40 kolpo, pijedi 40 kolpo hobor pai. Emon shokti lo se kal debolor, sumi sai bal. Mujungedi 40 kolpo porjonto hi obo, bekkani degi degi hoi patto. Pijedi 40 kolpo porjonto hobor pado, 80 kolpo porjonto jai. Te rini satte, ibe bobissot hi hobare? O, degi hoi bobissot ekkebare bina badai, bina protidonditai, te Buddho obo. Degi lo de. Siyen jekke selo, huji mane begot guri ajilo. Hanokko bari ni saiki, te jekke Buddho obo, mui hi them, na mui no them, rini saiki, o, se somoy mui no them, mui no them. Ei Mahapurusso jekke dhormo desona dibo, mui suni no pem, mui suni no pem. Sogo pani pela docche. Ta sosorajor guro bokko mujungot bineni. Honne aji nei, hani nei, hani nei, karon manjottun ta monot sobdo lage hidde hanilo ba hidde ajilo. Tararo se proshno bile jakko. Ta pujo gorone risi, tui ajjo hitte golli, poroborti hannot hitte? Ta hoide mui ajjonge ei, ibe hamakkai Buddho obo. Ei hujiye mui ajjong. Hanile hitte tui? Hoide ibe hotte jekke Buddho obo, mui sekke mui no them. Orup Brahmalogot bile jabogoi. Orup Brahmalok, jiyot hono rup nei, han no thebo sunibar, No debar sok no debo digibar. Bana chitte bolo siyot thebogoi. Te bile siyot no digibo hine de. Ei sogobani peliye. Ei sitte hi pora hobal tar. Buddhore ekkena tei lagot no pai. Nischit hobor peye de, te hamakkai Buddho obo. Nischit hobor peye de Buddho obo. Kintu tara Buddho dorson no pai. Ei je orup Brahmalogot ekhono porjonto te obosthan gorello, obosthan gorello. Ei je Siddhartho ei dinnot Shubho Boishakhi Purnima muloto tar jonom oye. Ei dinno chitte bekkune huji oyon. Debota, Brahma, Nag, Suborno, ja manje bekkune hujiye anondito, anondito ecche dinno. Jehetu Buddhor jonmo ecche, se dinnore upolokko gurinei tumi edokkani je punyo hamela, ei punyo ekmatro tomar jonmo jonmantor somar. Jemon te jekke jonom loye, tar somar je punyo an gocche, bekkani sathe sathe ta loge loge jonom oye. Je serbo, serbo dhon humbo, serbo dhon nidhi kumbo hon serbo. Jonmo jonmantor sonchito punyor phole te sini loge guri anni. Te jedin jonmo oye, sedin bile tar se nidhi kumun bile puri utton. Je kumunottun somogro rejjo basire dan dokkine gorleyo konodin uno no odo. Sob somoi bolondi thedo. Jonmo jonmantore enikke punyo te guri ecche de sini. Sini pele no are. Jonmo jonmantor sonchito punyo pele no are. Kintu hoto raja, hoto sreshti mui siyonge jatok kahini purinei. Hoto raja sehara, dol dehara sehara, hoto sreshti, hoto dhoni kule jonmo loye, se prottek jonmo dhon loye, jaga loye, sompotti loye, deha pele ecche. Hoto dol dol deha pele ecche jonmo jonmantore. Hoto madiye heye, hoto paniye heye, hoto jone se dehani puji roye. Puji jeyegoi senekke ta degong. Kintu sini te pele ecche prottek jonmo. Kintu pele no pare se punyoan. Se punyoan tare, se serbo nidhi kumbo tare baje degi. Ja jotokkon porjonto ebare songsarot oye, se serbo nidhi kumbottun icche moto te bhog gocche, icche moto dan gocche. Hono sompotti te rat no pai. Hono sompotti rat no pai. Siyan tar jonmo jonmantor sonchito punyo. Arekkan punyo tar hi? Tar punyo phole sebokko jonmo loye sedinne. Jedinne ei Boishakhi Purnima, mui tomare hong, ei serbo nidhi kumbo utpotti oyon. Jedinne Boishakhi Purnima, sedinne Anando Bhante jonmo loye. Karon ibe ekdin tare seba guribo. Sara jibon ibe tare seba guri jebogoi. Se Anando Bhante sedinne jonom loye. Jedinne ei Boishakhi Purnima, sedinne Gopa Devi jonom loye. Gopa Devi te jonom loye sedinne. Sattan ta loge loge jonom oye, sattan. Gopa Devi, serbo nidhi kumbo ebong Anando Bhante je gorabot tulinei te songsar tek guribo, se Kontok name se gorabo sedinne te jonmo loye. Bujoj? Se gorabo sedinne te Saroti jonom loye ekko Sondok, Saroti Sondok, aro de Kaludai Omatto, Kaludai Omatto, jibe montri, montri, tara ek somare sattan sohojat tara idu ek somare dagi jonom loi. Sigun tar bekkani punyor bole. Kaludai tare upokar gocche ebong Saroti Sondoke tare songsar tek gotte bol diye. Tar poredi tor se Kontok Ossopot gurinei te sini te songsar tek gocche. Anando Bhante sara jibon tare seba guri jiye. Ar Gopa Devi tare jothesto bol diye. Ebong Nidhi Kundo tare sara jibon jotodin loye songsarot, totodin porjonto se dhonani tare bol diye. Kintu jedinne songsar tek gocche naki, sedinne sompottini bekkani birin oi jiyegoi. Bekkani nosto oi jiyegoi, ta jekke songsar tek gocche. Karon se dhonani harotte noi, ekmatro tar jonmo jonmor sonchito punyor phole te se jinissan loge guri anye. Te jedinne songsar tek gocche, se dhonani bekkani odrishyo oi jiyegoi, odrishyo oi jiyegoi. Ei tomar ho, amar ho, ekmatro se punyo shoktir bole jonmo jonmantor sukh ho, shanti ho, dukko mukti nirban ho, bekkani se punyottun ami pebong. Haje ei dinnot tumi se sompotti jugalala, ei dinnot se sompotti tumi hamela, motte se ekmatro ei sompotti tumi jonmo obagoi, muri jebagoi, loge guri nejebagoi. Haje ei dikke punyo ekbar gurinei tumi kanto no diba, biroto no diba, bar bar ei punyo tumi guriba. Karon joto suk utpotti oi, ekmatro punyottun utpotti oi. Tumi ei sukkani pebatte ei dikke kormo bar bar, bar bar guri jogo jo. Jate onagoto jibonan santimoy ok, sukhomoy ok, bekkuno jate jate dugotto mukto oi nirban lab guri paro para, enikke bor dinedi mo badi hoda iyot thum guri didu. Sadhu, sadhu, sadhu. O hujur.